mertuaku. Sakiknyo ati ini kau keruak dompetku. Sakiknyo ati ini kau maliang induak jawiku. Sakiknyo ati ini kau minum kopiku. Sakik, sakik. Lai nan bujang alun dapek bini. Mano sagalo dek iyo baliak barakal. Ati jo jantuang lai sungguah samisah. Oh, samisah buruang lah di dalam, lah di luar sangkar nan nenek. Malahirkan iyo dalam sukar lah di mangana. Sukar manyusun, jangan tarlangga. Sungguah bagitulah bunyi pituah. Dikatahui juo tubuah nan kasa. Alah pado yai bilangan sudah. Bilai ampik lah dak iyo di dalam. Bilai ampik lah dak iyo di lua. Bilai wahai lah dak iyo sahabat. Lah ditolan lah dak iyo sudaro. Bilai tubuah lah dak iyo salapan. Bilai sukar lah dak iyo di baju. Ancu, cu. Cu, cu, ancu. Masih sikit, sikit. Sikit. Masih sikit. Lah, lah, lah. Lah, su, lah, lah. Bilai andaklah dipahamkan. Oh, basamo lah dak iyo jo samo. Bilai hatinyo itu saumpamo lah dak iyo nyo rajo. Lai batujuah lah dak iyo nyo gano. Bilai akan mangiriak Makin malam makin jago, Saro. Makin jago. Saumpamo lai nyo bana dengan ladai pulinda. Nan jo kalau kusuik, lai jo kalau kusuik andak salasaikan. Demikian lagi, demikian lagi nasib anak Adam. Lagi kana juo, lagi kana juo nasib anak Adam. Lai ampek asalnyo, ampek lah di asalnyo, lah cukuik bilangan. Lai api jo aia, lai api jo aia, duo sajalan. Lai angin jo tanah, angin jo tanah lah pun demikian. Lai api itu, iyo api itu lah daripado kito. Kalau aia itu, aia lah nyo itu lah tulang pado kito. Kalau angin itu, kalau angin itu, urek pado kito. Kalau tanah itu, tanah lah nyo itu, dagiang pado kito. Lai sawatu lagi, lai sawatu lagi lah di hatiku susah. Ibo hatiku, ibo lah di hatiku, lah bukanlah ulah. Nasib anak Adam, ya nasib anak Adam, baitulah sudah. Lah dek api jo aia, api lah dek jo aia, lah angin jo tanah. Apobilo sampai, apobilo sampai alam ajalulah. Lamo kalah, Bang. Lamo kalah tu. Makin malam nyo gas tadi. Sampai malam tu di sini lah. Wah. Cuba. Oh, matilah kamu. Di dalam lagu lima. Di dalam lagu lima. La ilaha illallah. Lai sawatu lah danyo lagi. Lai dengar lai mana. Lai syariat lah deko indah. Lai ado batarikat. Oh, tarikat deko indah. Lai tarikat lah deko indah. Oh, lai ado bahakikat. Iyo. Angek, angek dia. Penonton angek dia. Penonton angek. Angek banyak ni. Angek penonton angek ni. Atua! Atua! Ah! Bangkik! Atua! Rumah repai sarok lawan ni. Atua! Yo angek, yo angek. Ah, batanang-tanang lai. Sabana pangajian dek torikah, kaji tasawuf nan dunsanak tanyo. Nyawa lah ditiupkan ka dalam dek batang itu. Hah? Mano yo? Itu dah 4 hari jago tu. Model itu yo suaro. 4 hari bajago model itu suaro. Karantina iyolah denyo nyawa di mano sama sudah bukukan. Sampai malam bajago. Tetapi sabalun diri lah kisau, kini nan akan manjawab tanyo. Kami lai akan mohon, tapi penonton angek, angek penonton. Yo. Pihak kapado nan buya, buya, angek. Ustaz, ustaz lai nan di siko. Kalau kapado lai angku-angku sarato ari urang nan tuo-tuo. Maklum dunsanak di alahan panjang di taratak galun di ali tarikan sajauah dahulu. Memang tanah muai nan di siko. Ado katurunan dari Lalang, dari Malalu. Ado nan dari Calau Muaro, daerah Sijunjuang itu namonyo. Oh, dengan basuo bak pitatah urang Minang, kan ado juo lah den mangato, baiko di dalam diri laki saurang, kan ado manjawab. Dah mau lanjut, lanjut. Jangan lanjut, lanjut ni. Makan baik, kok indak ditakuak panabangan tibo. Kok indak tasabuik olah di galak, kok indak tahimbau tu padun. Nyawa tak ada. Mau datang nyawa urang ke pesawat. Pesawat awak bayia. Indak dilahir laki atau Kok indak nan iyolah nan di sandi tatagak, tiangnyo dek baik. Kok indak di insayo dek tatua, maaf sabaliak jo kapalo. Namun tanyo dunsanak Pama Arjuna kini nangko tatapkan kami dek jawab juo. Iyo bana iyolah panjawaban tanyo nan dari Sudaro. Sima-sima iyolah dek bana-bana, kini sanjatolah dek nyatonyo. Sabalun nyawa ditiupkan ka dalam batang tubuah kito. Karantina dahulu. Tanyo tarasio, tarsimpan di dalam ta'aluak sulhio, dek yang kadim, kadim, nan di samato. Sampai malam manjago di situ, Saru. Itu ai namo nan di alamnyo. Di kaluar iyo dek nur, dek nan lah di samato-mato. Jo nur iyo dek Muhammad. Dah, nan tadi pernah panjang. Bagitu keterangan dek nyo jawab, sabalun ka batang itu kue kito. Oh, dek nan dek ikolah dek buninyo, simak-simakkan bana nyato-nyato. Untuak Hasan Mukafian, itu alasan nan mangato. Adolah aku dalam perbandaraan tersembunyi, baitu bana lai aratinyo. Baa ko bana tersembunyi-nyo, surahlah kaji ka guru tu. Oh, dek nan dek alah dek kami jawab, sapanjang tanyolah dek nan tibo. Iyo, nan tadi tanyolah duo pulo dek jawabnyo. Malabihi kami lah dek nyo tidak. Mangurangi kami pun tidak pulo. Inilah dek nyo hari, barembang dek malam juo. Batambah laruik malam, kini dipandang dek jo mato. Oh, kini bah ganti-ganti, dunsanak kito batanyo. Parakaro nyawa ditambah juo lah dek suranyo. Sabalun nyawa ditiupkan ka dalam batang tubuah kito, diparsidang dek nyawa, iyo tarladia dahulunyo. Mangko nyawa disidangkan, apo sabab karanonyo, nan manyidangkan nyawa siapo bakarajo. Siapo jadi saksi, wakatu lah nan di sano. Hakim dek ketua, siapo bana lah dahulunyo. Kok ado bameja hijau, apo namo meja hijaunyo? Kok duduak di kurisi-kurisi, apolah dek namonyo? Eh, banyak tanyo lah tu. Iyo. Litak kawan dia, nah. Ai, apo ai nan paguno, keputusan dari sidang, Urang duo, limo tanyo. Komisinyo, jadi sado itu, pasang tanyo, dipasang tanyo jo irama nan main. Tu ah. Irama nostalgia. Oh, tahun 82, wakatu denyo itu musim barambuik dek garibo, sarawa pantak lawa, Spanyol namuah guntiangnyo, wakatu tu palo pakai sapatu Mituyo ko. Wakatu kareta api, baatok daun larumbio. Wakatu pesawat tempur, badindiang palupuah juo. Wakatu helikopter, bilah baliak. Pisang yo. Eh, pisang ni, Mas. Bilah. Namuah lai takana di kisah nan lamo, oh, raso nak babaliak pulang ka jando hai nan lamo. Kalau taingek-ingek bana, oh, kito lah dek manjago, jo irama pop, oh, dek nan iko lah melagio. Ingin ku menangis. Ndeh, ndeh. Saat ku tarpaku, mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Astagfirullah. Tak aneh. Pernah ku nikmati. Dangdut bisa tu, dangdut. Dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Aduhai Mak Neh. Hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita? Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari, semua itu suratan langkisau dek Marando kini. Tibo di bana irama nasib Roni. Roni Caniago lah punyo lah ne penyanyi. Jo irama Minang nan agak sedih dek kawan ai, sabagai pelipur pelara hati. Anjuang di Lawik Limo-limo, sauah dibuka jurumudi. Anjuang di Lawik Limo-limo, sauah dibuka jurumudi. Lain, lain. Garam di lawik dapek den timbo dek Malinoi. Nan bedo kok garam bujang alun juo babini. Garam di lawik dapek den timbo dek kawan. Nan bedo garam dek bapoligami. Urang pauwek bakudo limo. Nan saikua pamutuih tali. Urang pauwek bakudo limo. Nan saikua panggigik tali. Dunsanak di Taratak Galundi ko bakirim bungo dek Malinoi. Kok layua diganti jo pucuak ubi. Urang di siko bakirim kudo dek kawan. Kok hilang diganti jo induak jawi. Lai babari di dalam. Apo? Iyo dindang lah badadak juo. Alah, alah, alah. Bakurek kami jo silawat pulang. Wah. Namun langkisau tatap jomblonyo juo. Angin, Bang. Dah, dah lari pada nari tu. Ha? Nari, nari mano? Kiro-kiro batanyo rami, bateka pinggiang, Bujang Marando lah di mano laloknyo, Bujang Marando lah di mano laloknyo. Wow. Malam nangko, baburau-burau marapulai jo anaknyo daro. Awak anak basai kini panyakik lah tibo. Amak si Nopi kini lah baulah. Alah, alah. Amak si Nopi kini selingkuh pulo. Itu baburau lah di malam nangko. Tampek-tampek di lahan panjang, jo Bujang Marando, awak nan ibo, salimuik dapek iyo hari lah siang, umpamo oto indak lah ado bakandang. Rami bakan urang Muaro, rami janak dari Sijunjuang, kolam duo bujang lah iduik Marando, kabungkuih sabuik ondeh lah situlang pungguang, kabungkuih sabuik ondeh lah situlang pungguang. Iyo banda lah mudiak banda. Di Alah, alah, alah. Randam taruih. Itu, ha. Itu lai namonyo. Kalau jo Arab Saudi, Arab. Itu lai salero bagi nan tuonyo tu. Apolagi dunsanak lah di siko, lah banyak anak putiah lah kapalo. Lah Bapak Haji, yo itu kiro-kiro. Lah pulang dari tanahnyo suci, lah tajalankan rukun limo. Tantu ado hiburannyo untuak lai baliau nangko. Lai jo kalau lah panyanyinyo Alhawi jo Hadam Mayanyo. Iyolah, iyolah. Yo. Ha. Ande, ande. Ha. Ande. Lamo dah pulang kampuang, ah. Dah, dah. Pancang, pancang. Pancang, ah. Itu irama Arab Saudi. Oh, Saudi Arabia. Timur Tengah. Penyanyinyo? Al-Haji Johana. Personil. Di Gurun Zahra. Nah, sekarang berlawanan. Yo, lo duduk. Panah Arjuna. Nah, tapi kalau bahasa Arab? Pandai. Santiang. Nah, santiang. Santiang lagi sau, leh. Pado Madiun tadi santiang, bos. Iyo. Santiang. Madiun tu sekolah kan di pesantren. Di pesantren, di pondok. Sekolah tarbiyah. Tarbiyah. Kitab suci, pokoknyo kitab gundul. Kitab gundul segalo macam santiang. Santiang. Yang ndak babagi pun bisa. Bisa jo. Tapi kalau urang ambo ndak ngarati. Ndak ngarati. Sabab ambo lamo di Makkah. Manga tu? Berkepala onta. Wah, dan bersiang kurma. Oh, lama di sana. Iya. Sekitar 3 tahun, 5 tahun di sana. Ya, lama ya. Lama juga. Sehingganya keramat di sana, saya dapat istri di sana. Namanya? Oh, Alimatus Sa'diyah. Tapi janda. Walaupun janda, tapi kaya. Ah, itu. Nah, kalau urang manyarahkan jando di sini tu, maaf, saudara. Manjalo. Urang jalo. Lain mamakai manjalo jo kan. Jo kawan-kawan. Iyo. Itu bahasa Arab. Itu bahasa Arab. Kalau manjalo, ah, wa jalana wa syarakah. Artinya? Jalo seraan. Betul. Kalau tasangkuik jalonyo di bahasa Arab, ah. Wa jalana wa tasangkuti. Artinya? Jalo wak tasangkuik. Nah, ini suruh dek kawan itu, eh. Oh, mana kecil ni? Wa tajuni wa salamun. Artinya? Ditajuni bisalam. Ha. Sungai Nil tu pakai buayo tu. Banyak. Jadi kalau wak takuik di buayo, wak aja. Wa takuni nurbaya. Artinya? Ambo takuik di buayo tuan. Dapek ikan. Ikan kalai jo bahasa Arab. Kalai iyolah. Ikan pawe. Fawailul lillazina. Ado dapek udang. Udang lil muttaqin. Masya Allah. Keterlaluan. Kecek. Rhoma Irama. Nah, tu ah. Jadi, awak jo panah Arjuna ko lah tiok malam basalawek, wak. Betul. Langkong angau lah pagi lah saudara. Ya. Jadi minta aia ka panitia. Ka urang rumah, ka tuan rumah. Ka tuan rumah. Nah. Jo baso Arab. Jo baso Arab. Cukuik lah mangarti lah. Ah, cubolah. Jo baso Arab. Jo baso Arab. Kalau baso Arab di situ minta aia tu badamuangan. Badamuangan. Iyo. Ado nan panjang, ado nan pendek. Betul. Ah, cubo nan panjang. Kalau nan panjang baso Arab minta aia seperti iko. Ha. Nyo badamuangan. Ha, cubo. Minta tataluan. Eh, lawak. Lawak tu kandak lah, Lin. Lawak. Lin, tu kandak dia, Lin. Minta limun siprit kokola panta kopsteng. Artinya? Limun siprit. Kandak. Panta kokola. Kandak jo. Kopi stang. Ada jadi, malah payah, Mas. Iyolah jadi rasonyo. Dari kami lai baduo. Oh, ibarat dek baladang, lalawik tarambanyo. Ibarat lai bajalan, kini bagi. Lah, lah. Karekan ladonyo kami, dikandak lai ka pulo. Kapado Arjuna Minang, baliau konco nan lamo. Iyo. Kini ko. Nur, iyo lai kapatang nangko. Diliek nan di CD, didanga di radio. Cita, cita, lai nan punyo iyo karajo. Sakinyo tu di sini, di dalam hati. Sakinyo tu di sini, di telapak tanganku. Sakinyo tu di sini, dapek dulang raso simpilu. Sakinyo tu di sini, kau duakan aku. Sakit, sakit, sakitnyo tu di sini. Sakit dalam hatiku, kau kicok mertuaku. Sakitnyo hati ini, kau keruk dompetku. Sakitnyo hati ini, kau maliang induak jawiku. Sakitnyo hati ini, kau minum kopiku. Sakit, sakit. Lai nan bujang alun dapek bini. Lah ko tadinyo ko landai balagara pulo. Tantu dari dulu kami kana balagara pulo. Lai sakali di sinan, sakali di siko, ujan jo paneh babalasan biaso. Biaso di adat, biaso limbago, adat nan usang pusako lah nan lamo. Lai bala jambatan basi, lai bajalan rayo, bala tapian mandi, lai barumah tanggo. Tapi tatap hati tingga luar biaso, memang dikadai jo kawan-kawan lah nan lamo. Kucing pun pamenan mandi, kucing ka pamenan kato, iko pituah dari kami baduo. Iko sakali pintu namuah lah ka talando, dek usahlah dimasuakkan dek ka dalam dado. Eleh iko gara-gara dari kami nan baduo. Gara-gara lah denyo kami memang luar lah nan biaso. Kawati kurang sayak rang apau diambiak minum kopi bagulo. Otak mambubuang ka langik hijau, rokok kawan basantuang. Alah, alah. Oh, ya Allah. Hei, cai burung bagak turun. Kadang-kadang lalok dah orang dia.